Kunwi d-ittwalin anda ma tellam, azul merra fell-awen, ansuf akk yes-wen ar uɣmis amezwaru n yisallen i wass-agi letnayen di Berbère Télévision. Akken nuɣ tannumi ɣef teɣzi tura n 10 wagguren, ad nuɣal deg-s ɣef liḥala n tsertit di tmurt n Lezzayer, ɣef tnegra akked tegrawla n Izzayriyen yettkemmilen. Ladɣa deg uɣmis n uzal-agi, ad nuɣal deg-s ɣer userraḥ n 13 n inekraf isertanen, inekraf n tikta, inekraf daɣen imi wwin annay n tmaziɣt, wid i yettwaṭṭfen deg waggur n juin yezrin, di 13 deg-sen ass-agi ffɣen-d di lḥebs n Lḥerrac deg uraǧu n waḍlaq neɣ n berru d userraḥ n wiyaḍ i mazal akka tura imi ugar n 200 i yettwaṭṭfen ɣef teɣzi n wagguren-agi akk yezrin. Akken daɣ ad nuɣal ɣer yiwen usalli i d-yeffɣen taṣebḥit n wass-agi, wagi d ayen yerzan lmut n yimḍebber amezwaru n lɛesker n tmurt n Lezzayer, Ḥmed Gayed Ṣaleḥ, d win yewwḍen ɣer leɛfu Rebbi taṣebḥit n wass-agi ɣef 6 deg ulɣu i d-yeffɣen sɣur taselwit n tegduda, u din din kan Ɛebdelmaǧid Tebboune, aselway n tmurt, d win i d-iberrḥen s usrusu n lǧiniral-majur Saɛid Cengriḥa, d imḍebber amezwaru n lɛesker s wudem n leɛḍil akka tura deg umkan n Gayed Ṣaleḥ, sin ɣer-s aberraḥ ɣef usrusu n tlata wussan n leḥzen aɣelnaw. Annect-agi d ayen wuɣer ad nuɣal di tuget deg uɣmis n uzal-agi. I tikkelt nniḍen, kunemti akked kunwi d-ittabaɛen deg wahil n Berbère Télévision, azul merra fell-awen, u ansuf akk yes-wen ar uɣmis amezwaru n yisallen i wass-agi n letnayen. Akken i d-nniɣ ihi di tazwara, ad tt-id-nebdu s wayen yerzan asalli i d-yeffɣen taṣebḥit n wass-agi, mi s wudem unṣib imḍebber amezwaru n lɛesker, lǧiniral-majur i yeṭṭfen amqyad n leḥkem di tmurt n Lezzayer ɣef teɣzi n wagguren-agi yezrin, Ḥmed Gayed Ṣaleḥ, yewweḍ ɣer leɛfu Rebbi taṣebḥit n wass-agi, mi taselwit n tegduda n uselway-agi amaynut Ɛebdelmaǧid Tebboune deg yiwen wulɣu i d-yeffɣen d win i d-yefkan asalli-agi s wudem unṣib, anda d-nnan Ḥmed Gayed Ṣaleḥ d win imu yeḥbes wul-is taṣebḥit n wass-agi deg uxxam-ines ɣef leǧwayeh n 6, wwin-t s tɣawla ɣer sbiṭar n yiserdasen Ɛin Neɛǧa, maca dinna i yessufeɣ tarwiḥt. Ɣef annect-agi, Ɛebdelmaǧid Tebboune s yisem-is d imḍebber amezwaru akka tura n merra iɣallen yettwaselḥen, d aselway n tmurt, u d netta i d aneɣlaf n temḥaddit, din din kan yessers lǧiniral-majur Saɛid Cengriḥa deg umkan n Ḥmed Gayed Ṣaleḥ, u s yisem-is daɣen d aneɣlaf, neɣ d wis sin di tneɣlaft n temḥaddit, le vice-ministre de la Défense, ay yeṭṭfen ihi amkan n Ḥmed Gayed Ṣaleḥ, nniɣ-d wagi d Saɛid Cengriḥa, akken daɣen i d-berrḥen s usrusu n tlata wussan leḥzen aɣelnaw, trois jours de deuil national di tmurt n Lezzayer. Nniɣ-d annect-agi-ni mbeɛd imi d-iffeɣ usalli d akken Ḥmed Gayed Ṣaleḥ, imḍebber amezwaru n lɛesker, d win i yemmuten, yewweḍ ɣer leɛfu Rebbi taṣebḥit n wass-agi. Ad d-smektiɣ kan Ḥmed Gayed Ṣaleḥ d win i ilulen ass n 13 deg waggur n janvier n useggas 1940 di temnaḍt n Tbatent neɣ Batna deg idurar n Wawras, d win yewwḍen ɣer leɛfu Rebbi yella di leɛmer-is 80 n yiseggasen. Isallen nnan-d akken d ul-is i iḥebsen, u as-d-nales i tikkelt nniḍen deg uxxam-is, yella-d waggay-ines s tɣawla ɣer sbiṭar n Ɛin Neɛǧa, maca yessufeɣ tarwiḥt. Nniɣ-d yella di leɛmer-is 80 n yiseggasen. Ḥmed Gayed Ṣaleḥ, akken i yella deg uttaftar n tudert-ines, neɣ la biographie-ines, nniɣ-d ilul deg useggas n 1940 di Batna, yella di leɛmer-is 17 n yiseggasen mi yekcem deg umennuɣ aɣelnaw, ladɣa di tallit-nni n tegrawla, mi yekcem di leṣfuf n yiserdasen, di leṣfuf n yimjuhad n l'ALN, war deqqal tagrawla d win i ikemmlen di leṣfuf n l'AMP, u dinna i iga tirmi tameqqrant neɣ l'expérience akk i d-yewwi, ladɣa deg walmad-ines, ama deg iɣerbazen di tmurt n Lezzayer, neɣ deg iɣerbazen di lberrani, akken yettwassen lɛesker n Lezzayer, tirmi-nsen tameqqrant, les formations-nsen d tid ixeddmen di tmurt n Rrus. U Ḥmed Gayed Ṣaleḥ, qqaren-d akken gar yiseggasen n 1969 d 1971, yella deg yiwen uɣerbaz n uselmed di temnaḍt n Västerael di tmurt n Rrus, yiwet tkadimit tameqqrant n lɛesker, u dima deg uttaftar n tudert-ines, la biographie-ines, nnan-d akken d win i yettikkin di ṭṭrad-nni n Waɛraben lakked Isṛayil deg useggas n 1968 deg usammar alemmas, imi yella ɣef lmendad n yiɣallen izzayriyen yellan deg unnar n les forces terrestres neɣ ayen yettwassnen le groupe d'artillerie. U iɛedda daɣen ɣef tmeqyad n waṭas n leṣfuf nniḍen n lɛesker n tmurt n Lezzayer d lqebṭan neɣ d le commandant n yiɣallen n umussu deg unnar di temnaḍt n tlemmast, di tama umi ssawalen Burǧ Luṭfi, iɛedda daɣen d imḍebber amezwaru neɣ d lkumandu n uɣerbaz n uselmed n yiserdasen, neɣ les officiers de réserve n temnaḍt talemmast di Blida, akken daɣen d imḍebber amezwaru n tama n yiserdasen di Tinduf, akken daɣen iɛedda d wis sin di tama tis xemsa neɣ la cinquième région, yella daɣen d imḍebber amezwaru n tama tis tlata, lakked tama tis snat. Ḥmed Gayed Ṣaleḥ, ar taggara-agi, deg iseggasen-agi ineggura dɣa di leḥkem n Butefliqa, d win issalin d imḍebber amezwaru n lɛesker neɣ le chef de l'état-major, ladɣa n iɣallen n lberr, les forces terrestres, gar ifassen-is i yella umqyad n leḥkum, ladɣa ar deqqal, imi Izzayriyen d wid i d-iffɣen di tnekra n tagrawla mgal lmanda tis xemsa n uselway n zik Ɛebdelɛaziz Butefliqa di furar yezrin, anda i yugin tafrant-nni yettuɛeynen deg waggur n avril, i 18 di avril, sin ɣer-s, mi yejbed iman-is Butefliqa, yuɣal di rrif, d Ḥmed Gayed Ṣaleḥ i d-yettmeslayen yal tikkelt, u d netta i d-iberrḥen s usrusu n leryuy, d akken kullec ad yuɣal ɣer gar ifassen n wegdud. Maca agdud ikemmlen tuffɣa-ines deg unnar, u Ḥmed Gayed Ṣaleḥ gar ifassen-is nniɣ-d i yella udabu n tilawt, le pouvoir réel, d netta i yefkan isendahen, ladɣa i wagdal n warfad n yal annay aberrani, anagar win n Lezzayer, wid yettwarefden d ilmeẓyen i yellan akka tura di lḥebs imi wwin annay n tmaziɣt, rnu ar ɣer-s daɣen yal tikkelt d netta i d-yettmeslayen, nniɣ-d almi d taggara-agi mi yettikki deg uheggi n tefrant n tselwit i yessalin Ɛebdelmaǧid Tebboun d aselway n tmurt n Lezzayer, u iban-d lexmis-agi yezrin, lawan mi yeggul Ɛebdelmaǧid Tebboun, anda i tban terbaɛt n yiserdasen i yettikkin dɣa deg lemgillat-nni n Ɛebdelmaǧid Tebboun. Ḥmed Gayed Ṣaleḥ ihi d win i yewwḍen ɣer leɛfu Rebbi taṣebḥit n wass-agi, yella di leɛmer-is qrib 80 n yiseggasen, 79 n yiseggasen i ɣ-d-ilul, d 13 janvier n useggas 1940 di temnaḍt n Tbatent. Ass-agi ihi d tasawent, tlata wussan, leḥzen aɣelnaw, Cengriḥa Saɛid, lǧiniral-majur amaynut ara yeṭṭfen amqyad n lɛesker n tmurt n Lezzayer, u d wis sin di tneɣlaft n temḥaddit, akka tura s wudem n leɛḍil, deg uraǧu mebla ccek n usrusu n lḥukuma tamaynut n Ɛebdelmaǧid Tebboun, aselway n tmurt, nniɣ-d d asalli i d-yeffɣen ihi taṣebḥit n wass-agi, wi d-ijebden lbal di tmurt n Lezzayer. Ad neqqim kan di tmurt n Lezzayer, yiwen usalli nniḍen i d-ijebden lbal, u mebla ccek i d-yusan s lferḥ d ameqqran ɣer imeɣnasen yettnaḍaḥen deg unnar ɣef teɣzi n 10 wagguren ayagi tura, ɣer twaculin n wid yettwaṭṭfen imi refden annay n tmaziɣt, imi nnan-d tikta-nsen, ssutren i wakken ad d-yili ubeddel s telqey, abeddel seg iẓuran di tsertit n tmurt, wat unagraw ad refden iman-nsen, ttwaṭṭfen irkul ar deqqal asendeh-nni n 19 di juin, i d-yenna Ḥmed Gayed Ṣaleḥ, akken yal yiwen ay refden annay neɣ drapeau anagar winna n Lezzayer ad yettwaddem u ad teṭṭef temsulta. Ɣef annect-agi ilmeẓyen akk irefden annay n tmaziɣt, nniɣ-d, ttwarefden sɣur imsulta, ladɣa di tikliwin timeqqranin i d-yellan di tmaneɣt neɣ di tamiwin nniḍen. Ṣṣbeḥ-agi ihi, akken i yella yettuɛeyyen ar deqqal mi ɛeddan zdat n yimzurfa u amzerf wis ten-iḥekmen 6 wagguren n lḥebs, selken-d 6 wagguren-nsen, ffɣen-d ass-agi di 13 yid-sen si lḥebs n Lḥerrac, u mmugren-ten imawlan-nsen, leḥbab-nsen, wid i ten-iqerben, u rran-asen tijmilin timeqqranin, u nitni daɣen rran tajmilt ama i wid ibedden ar ɣur-sen, ama d taɣamsa i yellan deg unnar ur teffir ara iṭij s uɣerbal, u d tin i d-yettawin tidet tilawt n wayen iḍerrun deg unnar, u tajmilt-nsen d tameqqrant gar tacciwin i imeddukal-nneɣ n Berbère Télévision, rnu ar ɣer-s daɣen tajmilt nniḍen i rran i yimeɣnasen, ama n wid yeddan deg unnar inuḍḥen, tajmilt tameqqrant daɣen rran i useqqamu n yimastanen, neɣ les avocats d les avocates, i ibedden ar tama-nsen ɣef teɣzi n wagguren-agi. Nniɣ-d ṣṣbeḥ-agi, Mesɛud Leftisi n temnaḍt n Skikda yuɣal, d Illi Ǧaber Ɛibec, Bilal Baca, Xaled Udiḥat. Yemma-s tefreḥ nezzeh, tekfa lferḥ taṣebḥit n wass-agi, kif kif am tyemmatin d imawlan d warraw, imi llan wid yesɛan igerdan-nsen, amedya Mexluf Bibi, mmugrent yessi-s, ugrent rant amulli-nsent yid-s ṣṣbeḥ-agi ɣer tewwurt n lḥebs n Lḥerrac d waṭas n yimeɣnasen. Widir Xaled i yemmuger baba-s d yemma-s, watnan akka tura ad ilin wwḍen ɣer tezmert. Ɛebderreḥman Budra, Amin Uld Ṭaleb, Naṣer Timsi, Samir Yidir Gerruǧ, mmi-s n umeddakel-nneɣ Gerruǧ Rabeḥ, Ṭaher Ṣafi, Ḥemza Miḥerzi n At Wartiran, lakk d umdukal-nsen. Nniɣ-d setta, sɛeddan-d 6 wagguren i sen-teḥkem teɣdemt, sebɛa nniḍen sɛeddan-d 6 wagguren i sen-teḥkem teɣdemt, u mazal yers fell-asen 6 wagguren nniḍen bla ma sɛeddan-ten-d neɣ le sursis. Ffɣen-d ihi di 13 yid-sen ass-agi. Fiḥel awal ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad tebɛem reportage n yimeddukal-nneɣ, kra n tugniwin sya u sya, d imeslayen i d-fkan, ladɣa nnan-d amennuɣ ad ikemmel, nnan-d tagrawla mazal-itt ad tennerni, u nnan-d akken ayen fayeg i d-neffeɣ, ayen fayeg i d-ffɣen Izzayriyen, ayen fayeg nettwarfed, mazal ad naḍeḥ fell-as. Nniɣ-d wigi d ilmeẓyen ihi d-yeffɣen ṣṣbeḥ-agi di lḥebs, ladɣa imeslayen i d-yenna Mesɛud Leftisi, neɣ i d-yenna Bilal Baca, i d-yenna Widir Xaled, neɣ d wiyaḍ s umata, d waṭas n imeɣnasen, imawlan-nsen, ibugaṭuten d tbugaṭutin, snemmren-ten ṣṣbeḥ-agi wid yellan deg unnar, deg waṭas yid-sen, mebla ma nudder-d ismawen. Ad ken-ǧǧeɣ ihi ad tebɛem le reportage n yimeddukal-nneɣ ass-agi deg unnar, di tewwurt n lḥebs n Lḥerrac, wa d-nuɣal daɣen ɣef teɣzi n wass-agi s lekmal-ines deg umeslay ɣef wayen i d-ijebden lbal ass-agi di tmurt n Lezzayer, neɣ d lǧiniral major Ḥmed Gayed Ṣaleḥ i yewwḍen ɣer leɛfu Rebbi d imḍebber amezwaru n lɛesker d wis sin di tneɣlaft n temḥaddit, rnu ar ɣer-s daɣen srusun Cengriḥa Saɛid, lǧiniral major nniḍen deg umkan-ines, maca nniɣ-d ayen akk i d-ijebden lbal, ladɣa i wid yettnaḍaḥen deg unnar ass-agi, 13 n wid yettwakerfen, yettwaṭṭfen ɣef wannay n tmaziɣt, ɣef tikta-nsen, ffɣen-d di lḥebs n Lḥerrac deg uraǧu n userreḥ akk n wiyeḍ i yellan akka tura di leḥbas yemxallafen, ama deg umalu, deg usammar, deg unẓul neɣ di tlemmast n tmurt n Lezzayer. Libérez ! Libérez ! الجزائر! ديمقراطية! الجزائر! ديمقراطية! الجزائر! فتح، فتح، اجبد اكيد، اجبد اكيد، فتح، روح اكيد، روح. روح عليك، روح. لا مورا. في الجبال الشامخات الشاهقات، نحن طلنا حياة أو ممات، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا، فاشهدوا، فاشهدوا. ما يقدروش، هما بلي موراك ما يقدروش يخرجوا. الطيب، parce que الاخرين ومن بعد يولوا يحوسوهم. برافو عليكم، والجزائر تفتخر بكم. برافو عليكم، والجزائر تفتخر بكم. برافو عليكم، والجزائر تفتخر بكم. سامي الكرات، ما فيهاش الكوكايين، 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 سامي الكرات. يعني هاد التصويرة سامي، خدمها. معليش. إيمازيغن! إيواويكي! إيمازيغن! إيواويكي! إيمازيغن! إيواويكي! إيمازيغن! إيواويكي! إيمازيغن! إيواويكي! إيمازيغن! إيواويكي! إيمازيغن! Avancez, Sami. Libérez les otages. Sami. صحة عيدكم. جزائر حرة ديمقراطية! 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 جزائر حرة! قسما بالنازلات الماحقات والدماء الزاكيات الطاهرات والجلود اللامعات الخافقات في الجبال الشامخات الشاهقات، نحن طولنا في حياة أو ممات، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا، فاشهدوا، فاشهدوا. Anwa wigi? D Imaziɣen! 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 Anwa yugi, yugi? D Imaziɣen! مبروك. صحيح. La famille Bibi. مبروك. لازم بيبي. Olé, olé, خرجوا الناس الزعامة. Olé, olé، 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 خرجوا الناس الزعامة. Ça va؟ لاباس؟ يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة مرة، يعطيكم الصحة. برافو ليكم، والجزائر تفتخر بكم. Les détenus، برافو عليكم، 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 والجزائر تفتخر بكم. Les détenus، برافو عليكم. الحمد لله على سلامتك. Merci infiniment, merci infiniment، الله يحفظكم، بارك الله فيكم. Mazal, mazal, mazal Imaziɣen. Izzayriyen, Izzayriyen ibedden yid-neɣ, ad wen-cekkreɣ, ad cekkreɣ les avocats ibedden yid-neɣ. Nutni xedmen le grand travail. Je remercie la presse, la presse, la presse, tin i d-yeqqimen libre, tin i d-yeqqimen libre, u qlilit. Ad cekkreɣ la presse écrite daɣen, ad ken-cekkreɣ kunwi i ibedden yid-neɣ. On est contre les négociations. Mačči d la monnaie de rechange nekni. Nekni, les détenus i d-yeqqimen ar daxel, atmaten-nneɣ, mačči d la monnaie de rechange. Ad ffɣen bla lemzeyya-s, ad ffɣen bla lemzeyya-k. Mačči d keččini, mačči d keččini ara ɣ-yerren i monnaie de rechange. Irgazen akka yellan akka ar daxel, d nutni akka iseɣlin. Wa teɣliḍ, l'Algérie ad tuɣal i imawlan-is, ad tuɣal ar yergazen i tt-yestahlen. Pouvoir assassin ! Pouvoir assassin ! Pouvoir ! Pouvoir assassin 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 ! دولة مدنية! دولة مدنية! دولة مدنية! Azul fell-awen, ansuf yis-wen, mreḥba yis-wen. Ad neckeṛ akk wid yellan deffir-neɣ, i d-ibedden d cceɛb, d cceɛb, d la presse, d Berbère TV. Acu? Akka. Ḥusam, Ḥusam. Nekni nefreḥ aṭas, aṭas imi d-neffeɣ. Ad neckeṛ akk les avocats-nneɣ, wid d-ibedden ar ɣur-neɣ, cceɛb d-ibedden deffir-neɣ. Amek i s-qqaren tura, ncallah ad ffɣen watmaten-nneɣ atna di lḥebs. Wa le combat continue. Wa nettsellim akk merra akk wid i d-ibedden deffir-neɣ. Sɣur-s, ssaɛa-agi kan nettraǧu ḥerqen tiɛebbaḍ-nneɣ armi ṭul unebdu. La ḥerqen ṭul unebdu. Ur neẓri leɛyudat, ur neẓri taɛacurt, ur neẓri tameqqrant, ur neẓri amek i yella. Cekkren-aɣ allen. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad awen-d-yerr sɣur-s. Ad iseqwa Rebbi lmumnin, ncallah. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. D kenwi i d-yettarran deg-neɣ tarwiḥt. Tellam ar tama n ccɛeb, tellam ar tama imeḥbas, tellam ar tama imawlan imeḥbas, tellam akk ar Lezzayer, tellam akk ar Lezzayer. Tellam akk ar Lezzayer. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aɛṭikum, ad ten-iseqwa Rebbi, ncallah. Ad iffeɣ Rebbi, ncallah, ad iṣṣer Rebbi lbaṭel, ad iffeɣ. Nɣan-aɣ a mmi, ceggren-aɣ a mmi, ceggren-aɣ a mmi. Ula wami neḥku, ala Rebbi ɛzizen. Ad iɛeṭṭi taɛekkazt deg yimcumen. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Nekk awal-iw, ad d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt i Berbère TV, Berbère TV i yellan à côté n ccɛeb n Lezzayer i yessufuɣen ṣṣut-is, ama daxel n tmurt, ama berra n tmurt. Ad cekkreɣ les avocats i yellan derrière les détenus. Ncallah wigi aql-aɣ nefreḥ, mi lferḥ, ncallah arma ffɣen-d wihida, mi lferḥ ameqqran, ncallah arma truḥ lɛiṣaba, ncallah lferḥ ameqqran arma truḥ lɛiṣaba, u tanemmirt-nwen. Aql-aɣ toujours deg ubrid, arma ruḥ. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmur-nsen, s teɣzi n leɛmur n ccɛeb, akken ma yella, surtout les avocats, cekkreɣ-ten mliḥ mliḥ, surtout Lila, ad tt-iḥrez Rebbi. Tejreḥ ulawen, nekni s Imaziɣen, ay aɛziz baṭel, tafsut taɣrayt. Tejreḥ ulawen. بنضامن مع خوتي، جيت مع ولادي، خاطر علاه فات المعاناة هذه. والحراش normalement العصابة، ماشي les jeunes تاعنا. Les jeunes شفناهم غير les jeunes صغار، 18 عام، 20 عام، 21 عام، هذا واش ما داروا والو هذو الناس. ان شاء الله القمع يحبس هذا علينا، و les détenus تاعنا ان شاء الله يخرجوا. هذا اللي نقوله، وان شاء الله ماناش حابسين. جيت انا normalement بنضامن مع خوتي، خاطر اللحظة هذه تاع الحبس هذه تقريبا فاتت علينا، وحنا نشوفوا الحراش مكان العصابة. الشعب الجزائري من خرج، خرج باه يقول العصابة تروح، وقالت باللي العدالة راهي تحاسب، comme quoi المنجل راه يضرب باه يجيبوا العصابة للحراش. Mais حنا نشوفوا خوتنا des jeunes دروك خرجوا 21 عام، 18 عام، 25 عام، على والو، جايبينهم للحراش، خدموا 6 شهور وخرجوا على والو. حنا ان شاء الله يليبيرونا les détenus تاعنا، ومطالب الحراك normalement باينة. مطالب الحراك نهار 22 فيفري الشعب من خرج قال لك تنحوا كاع ويتحاسبوا كاع. هذه هي مطالب الحراك، هذه هي مطالب الحراك. و normalement هذا هو الشيء اللي نتحاوروا عليه. والسلام عليكم. هذا ولادي. السلام عليكم. صحاب ال portable، s'il vous plaît، صحاب ال portable. اسمح لي، كلمة اللي تضامنوا معاك. بارك الله فيهم ونشكرهم. والعقوبة اللي مازالوا، ربي يطلق سراحهم إن شاء الله. هذا ما كاين. Ferḥeḍ ass-agi? فرحت اليوم. فرحت. خويا. يا رب. عرفت هذا شكون؟ هذا هو، هي تعيش. الله يبارك فيك. هيا معاكم السوسي، هيا معاكم. خلينا نشوفوا البطل تاعنا. Monsieur, monsieur, يا إبراهيم. هذا، هذا. وكيف هذا؟ يا سيما. Awal-ik ukir ugad-agi, yetfan fell-ak acḥal-agi. As-nini azul fell-awen, Berbère Télévision. Dik ṣṣaḥa mliḥ, mliḥ, les avocats, azul fell-aneɣ. Cceɛb i yellan deg yid-neɣ. La Kabylie surtout, mliḥ, mliḥ. La Kabylie surtout, surtout. هذا ولدي. Toujours mazal, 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 toujours, toujours mazal هذا الكازن. Mazal ar zdat toujours. مبارك، هذه يماه. الحاج. مبروك. الله يسلمك. يعطيكم الصحة، Berbère TV. Kun cekreɣ mliḥ, mliḥ. Ani din da, kun icebḥen taluft. Ad idda tcebḥem akk Iǧazayriyen. Ad d-nini ccɛeb n Lezzayer, ɛṭihum ṣṣaḥa mliḥ, mliḥ. I d-iddan akk yid-neɣ, les détenus, les avocats, les avocates, ad sen-nerr tajmilt mliḥ, mliḥ. Akk kra i yettazzalen akka ɣef les détenus-agi-ni. Ncallah ad kemmlen ineggura. Ncallah ad twenneɛ Lezzayer. وبرافو عليكم. يعطيكم الصحة، مليح، مليح، BR TV. Merci beaucoup. Merci beaucoup. شغلك الخدمة، يعطيكم الصحة. للجهاد، للجهاد. والله الجهاد يعطيكم الصحة. Pouvoir assassin. Combat continue. معركة متواصلة. يعطيكم الصحة، مليح، مليح، لازم ورنا. Tanemmirt n lxir, d ameqqran. Acu tḥesseḍ ass-agi mi d-teffɣeḍ? Tufiḍ-d annect-agi? Lɣaci yeffeɣ d ameqqran, mliḥ, mliḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mliḥ, mliḥ, i ccɛeb n Lezzayer. Tanemmirt. Am igad ikecmen, am igad agi. Kif kif-iten d imjuhada. Nas kif kif. Iga Rebbi, ncallah, ad teḥlu tmurt. Ixemmen-as lḥaǧa lɛali i teqbaylit, tdukkel. Ixemmen-as lḥaǧa lɛali deg wayen i ten-yettawi akka deg lḥeqq-nsen, deg lbaṭel i ten-yettawi ar lḥebs. Ixemmen-as ayen lɛali mliḥ, mliḥ. Yesǧuǧeg taqbaylit, yessemlal-itt, yesdukkel-itt, ixemmel lxawa gar-asen. Labas, lḥemdullah. Ḍerwi ad ffɣen akk. Ça va? Icawiyen, Iqbayliyen, Imẓabiyen, Itergiyen, tanemmirt tameqqrant. U ccɛeb n Lezzayer kaɛ ibedd gar-aneɣ, ur neǧǧi ca weḥd-neɣ. Dima ɣer zdat. Ad nkemmel. Ad nawi listiqlal i Lezzayer. Ad nawi listiqlal. Tanemmirt-nwen tameqqrant. جماعية. والله ما جماعية. Bien sûr. Bon, lḥaǧa tamezwarut, ass-agi nebɣa ad s-nsemmi d tameɣra parce que ffɣen-d aṭas les détenus, ffɣen-d s les avocats, mačči kan akka, s les avocats libres, s la presse daɣen libre. Oui, ur nezmir ad s-nsemmi d tameɣra parce que mazal widak i yellan ar daxel, seg udabu-agi amesbaṭli, adabu-agi amesbaṭli, s widak-agi i yellan akka ar daxel, i yis-neɣ, i yis-wen, ara ad yeffeɣ, ara ad yeɣli, toutes et tous, i wakken ad yili un état civil, non militaire, bɣiɣ ad s-d-iniɣ i wagi yettḥewwisen akka f les négociations. Wigad-agi i yellan akka ar daxel, mačči d tadrimt, mačči d tadrimt ad tleɛbeḍ yis, c'est pas une monnaie de rechange. Ur ttbaddalen ara, ur ttnuzun, ur rahanen. Tanemmirt-nwen. Wigad-agi, les signatures, les signatures, les détenus akkit, widak yellan ar daxel. Widak i yellan akk ar daxel. Inchallah ad ffɣen, inchallah. Inchallah. يلا، يلا. Azul fell-awen. Cekreɣ akk wid d-yusan akka ɣur-neɣ. Ad s-d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt-nwen mliḥ mliḥ, surtout ccɛeb n Lezzayer. Plus bɣiɣ ad cekreɣ mliḥ mliḥ les avocats. D imeddukal-iw akkit bla ma ttuɣ-ten. Inchallah, wid yellan deg lḥebs, inchallah ad ffɣen. Merci. أرواح يا كريم. اسمح لي. Bon, السلام عليكم. حنا جوزنا prison تاعنا على هاد 6 mois، على تهمة باطلة، على والو. Mais bon، حنا واش حنقولوا؟ نحفظوا كاع هادو اللي عاونونا، منهم des avocats، منهم الشعب، الحراك، ما سمحوش كاع فينا، كاع الغاشي اللي وقفوا معانا. Mais bon، حاجة واحدة أخرى، حنا نهضروا على ال point تاع الحوار هذا. على الحوار هذا ما حيش حيكون حوار، ما كان لا حيكون لا حوار ni pas الحوار. Donc ما كان، مازال خاوتنا راهم في الحباس، اللي راهم في الحباس منهم كاع على تهمة باطلة. خاطر سيينا حنا من الأول في juillet، قال لك يديروا حوار ما حوار، كنا comme des otages. داروا الحوار، تما هذا يسيو الحوار الثاني، ما كانش حوار معنا حتى من ان شاء الله يخرجوا كاع خاوتنا باش نقدروا نروحوا. السلام عليكم. Le sac où il y a la galette. Le sac, j'ai ramené des galettes dans un sac. Chez l'épicier. Allô ? Allô ? Oui. Ala lḥeqq ad yuɣalen. Ala lḥeqq ad yuɣalen. Xaṭer tamsalt-agi n wannay imaziɣen d lbaṭel. Nerfed-it. Acḥal iseggasen-agi la nerfed deg-s. Ilindi, di yennayer n yilindi, Lezzayer akk terfed annay imaziɣen. Armi tura i d-snunfan belli annay imaziɣen yegdel, yeɛni interdit. Wagi ur t-nqebbel ara, ulac wa t-iqebblen. Ass-agi ffɣen-d imeḥbas-agi. Ass-agi c'est des héros nationaux n tmurt-nneɣ, ad nefreḥ yes-sen. U tamaziɣt jamais ad teɣli, laxaṭer tamsalt-agi d-snunfan n wannay, c'est une création kan akkagi, ulac deg-s. Tamaziɣt ad tili ass-a, azekka, u tugdut ad tili ass-a, azekka, u tilelli ad d-tuɣal i tmurt-nneɣ, u ferḥeɣ aṭas, aṭas ɣef tuffɣa n yimeḥbas-agi, ferḥeɣ i imawlan-nsen, ferḥeɣ i dderya-nsen, mazal imenɣi yettkemmil. كمل لنا الماكلة. بس يا حمزة. Donc, tagi neḥḍer ma ad serrḥen i 13-agi di Silikul. Inchallah, on attend la libération des autres. C'est c'est vrai, xaṭer nefreḥ, nefreḥ, mais ferḥeɣ di lekmal ma d-ffɣen akk wigi nniḍen, y compris wigi mazal ur cuṛɛen ara. On remercie le peuple algérien, tout le monde, sans exception, wigi, la solidarité-agi, wigi d-iffɣen hagi. Sincèrement, on n'a plus de mots. Voilà, donc on remercie tout le monde. Lmuhim, neẓra atan ad ttṣewwiren ɣer Wallahi. Azul. Ça va, labas? Ah, un iPhone X, ah. Tesɛiḍ l'iPhone X, ah, ya Rebbi. Lḥemdulillah, atan lferḥ, atan terna-d azuḥ lferḥ-nni i d-nenna, i d-nehder fell-as tikkelt-nni i iɛeddan. Mazal ssmana i d-iteddun, ncallah, ad rnun ad ffɣen wiṭnin. Leɛqub ar gaɛ les détenus nniḍen, ncallah. Amin ya Rebbi. يعطيكم الصحة. و vive Berbère Télévision. Bah, je suis très contente, ass-agi mi d-ffɣen, enfin, après 6 mois de souffrance surtout. Ass-agi ad uɣalen s imawlan-nsen, en attendant, inchallah, les autres. Mais honnêtement, je suis très, très, très heureuse, ass-agi mi d-ffɣen arrac-agi. Lundi prochain, dans une semaine. Inchallah. Merci, Saïd. Merci. Ad d-iniɣ i Berbère Télévision, ɛṭik ṣṣeḥḥa, bien sûr. Allah nɛawed lǧihad, lǧihad. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, u tcekkeṛ les avocats. Bien sûr, les avocats, nɛettaben, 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 hni iman-nsen. Par rapport cceɛbi, nɛettab d ṣṣeḥ. Bṣeḥ nini, wallah, nɛettaben mliḥ, mliḥ. Ad sen-nerr tajmilt d tameqqrant. Wa d asen-nini ɛṭikum ṣṣeḥḥa i widak i d-yusan akk ar da. Ḥedd yusa-d f 4, ḥedd yusa-d f 3 n ṣṣbeḥ. Mi nniḍam icreḥ ḥaca d far d iffeɣ. As ikemmel au fond. Widak i d-iffɣen deg lḥebs ar tura mazal qqaren combat continue. Adabu ad yeɣli bi'idnillah. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. Bi'idnillah ad yeɣli. Ad ffɣen, ad nsuffeɣ s yir tuffɣa. Bi'idnillah. Mačči deg tewwurt ara ffɣen. Bi'idnillah. Ad ffɣen deg ṭṭaq ara ffɣen. Yak akka, يعطيك الصحة، بارك الله فيك. Lbab ḍeyyiq ad ffɣen. Alors, madame, un mot sur cette libération. Écoutez, on est là d'abord pour nous apporter notre soutien à travers ces détenus à tout le mouvement des citoyens. Nous sommes là quand même pour dénoncer un fait gravissime, c'est que des citoyens algériens ont quand même donné 6 mois de leur existence pour de prétendus faits d'atteinte à l'unité de l'intégrité du territoire national. Cela reste une fumisterie, cela reste un dépassement, cela reste une atteinte flagrante aux droits et libertés individuelles et collectives de tout un peuple. Là, aujourd'hui, il y a 12 détenus qui ont été libérés, mais il ne faut pas oublier le nombre incommensurable d'autres personnes qui sont toujours dans les liens de la détention. Il ne faut pas oublier aussi que le combat continue et le combat se doit de continuer jusqu'à ce que toutes les aspirations du peuple algérien soient exécutées. اسمع، دوروا منا، دوروا منا. الله يرحمك. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله، ربي يعيشك مع الوقفة ديالك معانا. ماشي مشكل. والله ما كايناش، ما كايناش. واجب، واجب، واجب علينا. الحمد لله، الحمد لله يا رب. Liberté pour Bourga. إن شاء الله. Oui, oui, pas moi. إن شاء الله. Malheureusement, j'étais pas dans un hôtel 5 étoiles. Tu as reçu mes bonjours ولا tu l'as pas reçu ? Si, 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 elle m'avait parlé de tout le monde. Oui, merci. Un mot, Berbère Télévision. Ah, merci. Merci donc à Berbère Télévision pour son soutien, parce que je suivais toujours l'actualité de près. Je tiens justement à remercier tout le peuple algérien, toutes les Algériennes et les Algériens pour leur soutien. C'était toujours un honneur pour nous de lire sur les journaux, que ça a été toujours la première réclamation de tout le peuple algérien, c'est la libération des détenus. C'est un honneur pour nous et c'est grâce à eux, grâce à leur effort, grâce à leur engagement qu'on a pu éviter le pire aujourd'hui. Donc voilà, je tiens à remercier même les avocats et les avocates, le collectif d'avocats qui s'est constitué bénévolement pour défendre notre cause noble, celle de confirmer, d'affirmer le contenu culturel de notre algérianité. Voilà, je tiens à remercier tous les partis politiques, associations, ONG et instances, qu'elles soient nationales ou étrangères, de leur soutien, justement. Merci à tout le monde et merci au peuple algérien. Qu'est-ce qu'ils vous ont dit, les détenus qui restent à l'intérieur, là-bas ? Justement, il y a un message que je vais le transmettre au nom des otages politiques, j'aimerais bien le dire, les otages politiques surtout qui se trouvent dans l'isolement sécuritaire, à leur tête monsieur Fersaoui, Hakim Haddad, monsieur Boumala et Samir Belarbi. Ils voulaient remercier justement le peuple algérien et surtout pour leur engagement. Ils préfèrent que le peuple algérien continue son engagement et surtout le pacifisme de toutes les manifestations, même à l'encontre des provocations de ce système. Et puis, ils sont, c'est-à-dire, pertinemment conscients et convaincus que le peuple algérien arrivera à relever le défi d'instaurer un état de droit en Algérie, de passer une période de transition et annoncer la Deuxième République, إن شاء الله. Et vous êtes toujours déterminés ? Oui, toujours, tout le temps, jusqu'à la fin. Voilà, le militant, c'est celui qui va jusqu'au bout de ce qu'il doit faire. Donc la détermination, elle est toujours là. Merci. Qu'est-ce que vous allez faire dans les prochains jours ? Bah, certainement, je vais rejoindre mes concitoyennes et concitoyens donc, dans les marches, que ce soit celles estudiantines ou même les marches de vendredi. On doit continuer le combat. Donc jusqu'à l'instauration de l'état de droit, إن شاء الله. Merci. إن شاء الله, il sera libéré bientôt possible. إن شاء الله، إن شاء الله. إن شاء الله, leur sacrifice ne sera pas vain. J'ai vu ton père tout à l'heure. Oui, ça va, merci. Mustapha, ya. Mustapha, non, ah oui, si. Ça va. Ah, c'est une ressemblance. انت روح هكا فايت ديروجي. مازال، مازال، مازال شوية. سين كان داير. Merci, merci, ربي يسلمك. سين كان. مسعود، مسعود. Monsieur Tazara. Oui. Azul a gma. Azul. الله يبارك. Awal-ik ass-agi. Xmad. Azul fell-awen, azul. Ata dagi Bibi Mexluf, ata Mesɛud Leftisi, Lezzayer teddukel. Nefreḥ aṭas mi d-ffɣen warrac-nneɣ. Ffɣen-d i wakken ad nkemmel amennuɣ, mačči i wakken ad nejmeɛ s ixxamen-nneɣ. Ffɣen-d i wakken ad sǧehden amennuɣ n ubrid, i wakken ad tili Lezzayer tilellit. Nous sommes là pour renforcer les rangs de l'Algérie qui se bat pacifiquement pour instaurer une véritable république démocratique et sociale telle que souhaitée par l'appel du 1er novembre et les résolutions du congrès de la Soummam. Ɛebban Remḍan l'a signé, primauté du politique sur le militaire. والجزائريين اليوم يعيطوا ب 40 مليون، يقولوا: دولة مدنية ماشي عسكرية، دولة مدنية ماشي عسكرية. Aujourd'hui aussi, je rends un hommage. C'est l'anniversaire, le quatrième anniversaire de la mort de Hussein Aït Ahmed. Je lui rends un hommage. Ad s-iniɣ belli neḥzen aṭas fell-ak a Si Lḥusin, teǧǧiḍ-d lbid d ameqqran. Ass-agi xuṣṣaɣ uxemmem-ik, xuṣṣaɣ tmuɣli-inek. I lǧemɛa i d-iteddun, l'anniversaire n Ɛebban Remḍan, i ad ssutreɣ akk i Izzayriyen ad nexdem une minute de silence à la mémoire de Ɛebban Remḍan et des militants du congrès de la Soummam, yellan dinna, les martyrs, les maquisards, i wakken, encore une fois, nessiwel la primauté du politique sur le militaire. Et vive, vive l'unité du peuple contre la dictature. Oui. Vive l'unité du peuple contre la dictature. J'ai beaucoup pensé à toi. Merci. Voilà, voilà, راهو فرحانة يا ولاد. Bibi رجعت. Oui, bien sûr. Ben voilà, on est encore, c'est une très grande émotion. Déjà de voir Bibi heureux parce qu'il a été très malheureux d'être loin de ses filles pendant 6 mois. Ça, sur le plan humain. رانا فرحانين، on est venu récupérer nos héros. السمانة الجاية نعاودو نولو ندو les autres. Jusqu'au jour où ce qu'on puisse récupérer notre pays. Voilà. إن شاء الله، إن شاء الله. دايم مبروك عليك. S'il vous plaît. Nous arrivons, إن شاء الله, à instaurer avec la mobilisation, la détermination, et tous les détenus, allez vers le fond. On va fêter symboliquement l'anniversaire de Daci. Daci. Voilà. Voilà. S'il vous plaît. Oh, là-bas. Est-ce que tout le monde est sorti ? Est-ce que tout le monde est là ? ديمقراطية! جزائر حرة! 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 Bah, écoutez, on est très émus, c'est un très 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 grand jour, mais c'est un grand jour. Le plus grand jour va venir. La semaine prochaine, on viendra attendre les autres et chaque semaine, j'espère, on sortira un petit groupe. Mais le plus grand jour, c'est celui qu'on attend tous, نهار نلحقوا, le jour où on arrivera à satisfaire nos revendications. Donc, bah, écoute, je suis très émue de voir les familles. Je cherche Bibi parce que je sais combien ses filles lui manquaient. J'ai vu Messaoud avec toute sa famille qui est venue de Skikda. J'ai vu la famille de Boudihat qui est venue d'Ifri, que j'ai vue en été. Chatri, de Batna, je suis très très contente. هذه الجزائر، هذه الجزائر. C'est l'Algérie que nous voulons, libre avec ses enfants. Vous avez vu comme ils sont beaux, nos jeunes ? Au sortir, normalement, ils devraient être tout fanés. Non, ils sont très beaux, ils sont fiers et ils ont l'allure d'Algériens dignes. Et puis voilà, on est contents. Et la semaine prochaine, on reviendra récupérer les autres. Et on va continuer. Mais الكبير، نهار الكبير كامل, le plus grand jour, c'est le jour où on récupérera notre patrie. لازم تولي لنا الجزائر كيما هكذا، دايم فرحانة، دايم ماشية للقدام. Voilà. أرواحوا ذاك وذاك يدفعوا ماشي كي الحبس. أرواحوا وذاك يدفعوا المرأة. وانت لا تجبرني. ولا صورنا راه يصور. صحيح، صحيح يا مدام. آمين، آمين يا ربي. Il a participé vraiment à notre هيا رحت لكن رحت، رحت، رحت. السلامة بربر TV. warrac-nneɣ, Allah ibarek. Raouf. Des combattants. Ça dépend de toi. Eh, ça dépend de toi. Nino. Tout le monde doit sourire. Ah, dis-le, va, dis-le. Tout le monde doit sourire, hein. سمير، واش تقول لكاع اللي جاو اليوم؟ Bon، ربي يحفظهم وربي يحفظك انت. الله يحفظكم انتم. ويحفظ البلاد. كاع اللي كانوا واقفين معنا في الحراك، من صحابنا، من les avocats، ربي يحفظهم كاع. وجزائر حرة ديمقراطية. العاقل هذا يدخل الحبس، لا تربحكم إن شاء الله. هاتا، هاتا. إيه. اسمي سكنة. اسمي سكنة. سمير. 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 درنا la photo. Ah, il est là. جيبهم، ما تحدوش. Les détenus Mesroud. هيا، وين المجاهدين؟ أرواح، أرواح. هذه واحد ما شافهاش. Alors, on va chanter. Amulli ameggaz. Amulli ameggaz. Amulli ameggaz. Amulli ameggaz. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Kassim. Joyeux anniversaire. Oh, Yasmine. هذه واحد ما شافهاش. شوف، شوف. هذه واحد l'anniversaire. L'anniversaire. ياسمين. أجواء سنة حلوة يا ياسمين، سنة حلوة يا ياسمين، سنة حلوة يا ياسمين، سنة حلوة يا ياسمين. Sorry, sorry. Nxeddem l'anniversaire. Allez,